Мост праз раку Дніпр по Пушкінській проспекті у Могильові перекривається для руху громадського і особистого транспорту. Відбудеться гэта з 10 годин раніцы 19 красавіка до 5 годин раніцы 25 красавіка. Про гэта паведамілі ва управлення економіки Могильовського гарвыканкама. У сувязі з часовым закрыццём гэтай развязкі рух громадського транспорту і маршрутной сеткі будзе організаваны па Шмітаўскім мосте. З дакладнай схемай можна ознайомиться на сайте нашай телерадыокампаніі.